Аҟәа абаза арымҩаду аҿы акоммуникациа цәаҳәақәа рыԥсахра инвестпрограммала иарбоуп, урҭ хымз инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит. Ари амҩаду аҟны ауаажәлар атранспорт аныҟәара даҽаџьара ииагахароуп. Автобусқәеи амаршруткақәеи ртәы аӡбара мариазар, атроллеибус цәаҳәа иагара иаарласны иузыӡбом, уи азы ацәаҳәақәа даҽаџьара иҟаҵатәуп. Аҟәа ақалақь атранспорттә департамент аҿы иазырыӡбеит араион ҿыц аџьармыкьа амаршрут ала иныҟәо ауаажәларратә транспорт аидгылара мҩаду ахь ииагазар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Лакоба имҩаду аҟынтәи аидгылара мҩаду ала Арӡынба мҩаду аҟынӡа амашьынақәа рныҟәара ганкахьала ауп ишыҟало. Арӡынба имҩаду аҟны араион ҿыц ахь ицо атроллеибусқәа хаҵәилоит арымарахь, нас Абазаа рымҩаду аҟны ианнеилак, ԥасатәи амаршрут ала ицалоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит амаршрут ҿыц акыр аус шадырулоз, аҵыхәтәаны ари авариант аҿы ишааиз иаҳа ауаа рзы иманшәалоуп ҳәа иазхәыцны. Об удобстве идёт речь. Уаанӡа Абазаа рымҩадуи Аиааира апроспекти рҿы атранспорт иақәтәоз рзы кварталк анаҩс иҟалоит аанкыларҭа уаанӡагьы иахьыҟаз. Егьырҭ рзы иаҳагьы иманшәалахоит, избанзар ақалақь агәҭа иалсны ицалоит. Ауаажәларратә транспорт асхема ҿыцла аныҟәара алагалахоит октиабр иалагӡаны. Абазаа рымҩаду аҿы акоммуникациа цәаҳәақәа рыԥсахра иаарласны иалагар ауп. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.